Bienvenidos aquí a un nuevo video. Y sí, ahorita ya me estoy quedando sin ideas. Por favor, en los comentarios díganme qué puedo hacer de comer. Así que lo que vamos a hacer es hacernos un mazo, en este mazo que no me sirve, con las cartas favoritas de los mejores jugadores de todo el mundo. La primera de las 8. Primera es globo bombástico. Pues pondremos el globo bombástico. ¿Dónde está? Está por aquí. Aquí está. Primero globo bombástico. Vamos a ver la segunda. Si es que de pronto, si es que no tengo esa carta, o si es que es una legendaria y yo no la tengo, pues a mí no me digan nada. Ahora voy a pasar a la siguiente. La otra es ballesta. Esto ya me está molestando, Ballesta es épica. ¿Dónde está la ballesta? No, ya está aquí. Ok, vamos a hacer esto. Ya está. Vamos a ver la siguiente. Esta, que es globo bombástico. No, ya lo tengo. Vamos a pasar a la cuarta. Y que es puercos reales. Comienza a doler. Los puercos reales son muy caros. Que no quiero perder, pero oye, es que el problema es que no tengo ningún hechizo y eso me preocupa. La quinta. Leñador. Oye, una legendaria al fin. No está nada mal. Vamos a ver. Ahí donde era, me estoy equivocando aquí. Vamos a la sexta. Por favor, dame buena suerte. Y es mineros, no lo tengo, así que vamos a pasar con otro. Con la séptima. 10 puercos reales. Octava, la octava la tengo. Peca. Bin. Peca, con este mazo está súper malo. O sea, necesito algo que sea duro para poder defender a mi peca. Bueno, no importa. ¿Por cuál íbamos? Séptima, octava. La novena, vamos a ver, la novena es... Ya, ballesta la tenemos. La décima. Otra vez puercos reales, ya los tenemos. Oye, yo. Aquí va, la onceava. La onceava de suerte. ¡Peca, no! La 12. Puercos reales, ya, pues, ¿qué está? 13, vamos, la 13 no tengo. Arquero mágico no lo tengo. 14. Mortero, bueno. Mortero no está mal para defender. Hasta el último. Aquí está morterito. Me estoy equivocando. Ok. Y vamos por la 14 según yo. Aquí 15. Vamos a ver la 15. Ballesta, ya está ahí. 16. Trío de mosqueteras. Muy caro, Ahora mismo está 5.3. No puede ser. 5.3 elixir. Gente, no quiero bajar muchos trofeos. Dudo mucho que lo consiga. Ya está 5.8. Por favor, dame algo para defender a mi peca. Ok, vamos por la 17, 18. Dame algo para defender el peca. Bola de fuego, ya. Sí. Algo para defender mi peca al fin de tantos años. Ok. Voy a mejorar rápidamente todo aquí menos. Me preocupa este mazo que está caro, pero bueno, ya. Es único. Vamos a ver si ganamos. Yo con una estoy conformado. Con una me conformo. Porque hoy yo, o sea... Okay, podemos lanzar esto y trío de mosqueteras. No sé si alineados. No. Ok. Vamos haciendo con esto. Lo que puedo hacer ahora mismo es lanzar el P.E.K.K.A. Vamos a agarrar para el trío de mosqueteras. Es la única solución. Tal vez es que el P.E.K.K.A. no se extrae. Pero anda por el gigante. Bien. Ahora me va a dar el elixir para el trío de mosqueteras y poder defenderlo. Vamos, dame el elixir. Vamos, uno más. Ya, vamos a ver.
Ok, vamos. No me falles, P.E.K.K.A. Tienes que dar un golpe a esa torre. Bien. Torre. Con cuidado. Ojito que hacemos torre. Vamos a poner aquí una ballesta para defender. Pero la ballesta es buena. El problema es esa Valkyria. Me va a molestar bastante. Ok, vamos a matar rápidamente a esa princesa. Ok, no puede ser que vamos a ganar la primera. No, vamos por corrales, distraigan todo. No. Ok, voy a mandar ese lineador ahí para defender un poco. No. Distráete, ahí está. Perfecto, ahora le van a matar, ¿no? Dime que sí. No, casi muere la prisa, ok. Hay que defenderlo muerto 1 minuto. Por favor. Ok. Ah, está muy caro, güey. Bueno, vamos a usar el hecho de mosquetero, sé que está malo. Está muy malo porque se va a hacer matoso, pero bueno. Mínimo hizo que se me cargue el P.E.K.K.A. para poder lanzar. Ahora puedo hacer un remate con esto. Eso. Se me mata el P.E.K.K.A. Excelente. Se va a dar un golpe, vamos. Que ya estoy complicando con bastantes tropas. Lanzo la bola de fuego. Predict, torre. Y ganamos la primera batalla. Increíble. O sea, con este mazo voy a pasar en el legendario, ¿o qué? Increíble. Asombroso, es que yo creí que era muy caro. No puede ser. 7 minutos. 7 minutos. Combinado. Ahora está increíble. Demasiado padre. Bueno. Aquí lo voy a dejar. Mañana ya sube. Así que chao.